Lava, o tātou talafou, o le nei tae au. Tala ta bua, o whamanua ina si lia matau se fulua onga, e ka le sia mawhio anga i Samoa nei, i le tuwhatuwha ina ator tolu se lau iwa sul mo li whaola, i le malo se o le la, ma le sfulma le lima pa yu kesi, e fisoso ani, e whaititia i le whaalangulangur sua u, mauna i e whaonga ina malo si anga whafawina. O lea fisosoani wa whaatinu mtangan wenga puna o whane nā tuwar masi o si o manga. Masa mawa tau sanga lima sultasi. Mai vaenga isi ese o lea tunuu. Marto tele tau sanga nitu ina mai. O e kale sia o nga mawhio anga. Sau non minister puna o masi o si o manga. Ale vena ale. O le neipolo kalami fisosoani pui ar si o manga. Whaititia li whaonga ina sua u. Masa au nei fo ile atunuu. Moro i tau swing o le tau. Male le mau tonu sa palai, ole soa u ile lalolangi. Nisi o tala, u forfola le li pandemia, la audon male toa, o la silsilan malo Samoa, ile fausia ino se wafufou, fa apea ma se waafou mo to ke lau. Poma na o tau tino le ulu to ke lau, ta pena le tatou whenga inga fau. O le ale au ala e mawhai ai o na wha le leia me uma, mo le au nanga Samoa mo to ke lau. Ai mai pātele le se waf, le la whai le waf. Ai mai pātele tau matawa, le la whai fufuanga. A whai se lau tau sanga, ma futa o tō New Zealand. Samoa afe tau sanga. Leva tato maftanga. Peitai, e lei wha pepa ina. Upu matala tu ngutu tato matua. Tau sanga nei, le la wha pepa. Ka pena le lei, le tato Memorandum of Understanding between Samoa and Tokelau. E mawhai ai o na whaatino o malava, mea ia tau te lefia fia ia Samoa. Whaalelei me uma, a wafoi e uma leo langa le nei. O tātou mafuta pea. Tātou a inga pea. Whana nau mai afa Samoa ma afa Tokelau ia tātou. O le tau tinonga le nā mo tātou uma le nei aso. Le taita e o le atunuu, la audon male to le Watea Smith. Na siol palemia la audon male to le Watea Smith. Le vaal MV Aurora 5, o loi Polaris Yampa, New South Wales e Australia, hao whanga soloinga ruenga toi whalelei o le vaa. O le asi singa na mawaile vanua mod palemia man au malanga na malo, e sila sa o tūlang o lo iei le vaa, ma whai e silo ilonga au ili, ma le tū sa o whausanga, ma tūlang o ngaruenga o le vaa, o le MV Aurora 5. Na tā ua le whionga le li palemia, lo na whaatua ina le kompania le Polaris Marine, male polo kalame to e whaleleia o lo whanga solo. O lo tu mau persini au tu. E au fia i le wha mai e ina ato tō vainga o mai to e whaleleia. E mana o mea le taimia to whaina. Mai au siare tau sisia ato mana o ngatau sanga le mu whaanga tai whale. Mo le lumanai. Tala munbuli. Wala pata ia vainga vai taun mtangan wenga puna o masesi o manga tanga te Samoa. Ina ia sa uli mo fiangol El Nino. Po tūlangor suingor tau le vasa Pasifika, e maasania na mafua i whaititio timunga, mane maulunga vivela. O walo anga mo le isi ono maasina le lumanai, wa whailo mai e ono whaititio timunga le atunuu, si itia le vivela o le tau, ma whaatupula i e lama tianga munga la, uti le sua vai, mu o vau matonga vau, whaapea maa afianga i whaatoanga, male ngau singo le tise. O tātou talafou nā o le nei tae au, manuia le aso.